6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen deprem felaketi nedeniyle evi ağır ve orta hasarlı depremzedelerin elektrik ve doğalgaz borçlarının terkinine ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Buna göre bu tarihten önceki doğalgaz ve elektrik faturası borçlarının alacağından vazgeçildiği duyuruldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın olağanüstü hal kapsamında enerji tüketim bedellerinin terkinine ilişkin usul ve esaslar hakkında tebliğ resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre 6 Şubat depremlerinden etkilenen 11 ilde konutu veya iş yeri yıkılan, acil yıkılacak, ağır ve orta hasarlı hale gelen elektrik faturası ve doğalgaz faturası borçları silindi.